Hei hu mer e Sandsteen, dat ass ee vun deenen Oflagerungsgestengs, ee vun deene Sedimentgestengs, déi eben entstane sënn duerch d'Oflagerung vu Sedimenter, vu Sand, dee vun der Erosioun vun engem Bierg mat Flëss dann ebe rangeschwemmt ginn ass a sech an engem Mier ofgelagert hunn. Dat muss elo net e Mier sënn, dat kann och e Séi sënn, mee eng Plaz, wou d'Waasser da roueg war a wou sech dee Sand kann oflageren. Hei ass esou e Steen, wéi een en iwwerall an der Stad gesitt oder am Mëllerdall. Op Plaze wou ee spadséiere geet, kann ee sou e Sandstee fannen. Et erkennt een e relativ gutt erëm, wann ee mam Fanger driwwer fiert, ass e rau. D'Fangerneel, déi ginn ofgeschlaff, well ebe Mineralien dra sinn, déi relativ haart sinn. Heiansdo, gesitt een och hei an der Vitrinn, sinn natierlech och Fossilien dran. Déi Fossilien, déi soen is, wéi al datt dee Steen ass, wéini datt en entstanen ass, an och weisen se drop hin, wou en entstanen ass. En ass un der Küst, no bei der Küst, am flaache Mier ass en entstanen, do wou d'Muschelen zesummegeschwemmt ginn an och de Sand zesummegeschwemmt ginn, an dat virun méi wéi 200 Millioune Jar.